To, pini ladak kedamtang arni, kedamtang Honibar arni pensi ladak iphu Dongka Sarpo athan along pen, Thengpi angsong pen, iphi Mata Ganga Devi lapen iphi Hakirpi Hakorpi Aroipi Ajengpi lang nangpilo. Pirthe apap kechamji aphan monit monor atum keso ke-un-e, kemeji kechokji ri arjon keng arjon phu arjon phang arjon kesoji aphan, keme kechok kangjangji aphan lang abang pibomlo. Sitame pini arni, pini abangke tarik 19 lapen arni abangke pini det abangke ni 11 nangplengtanglo. Sitame towe neli abangke theklong atenglo pulo pulote Arnam pharo neliphan nangthan tekanglo. Pini penke labangso nanghem kangthir nangri kangthir nangkardom adim kardi adim penke ne nang-o tekangpo. Amat ne pirthe chi-o tekang sitame monit monor aphan do-an ne hakir hakor alang sita pi tekanglo, lapen apran pame nang amui pame nang ne puthot cheram thupo pusi neliphan neli mang neli mon nangthan tekanglo. Neli keng nangchartom tekanglo lapen neliphan la jutdetlo pulo pulo tangte, nangli angton aphan sitame netum Arnam do-an aphan, netum la Dev Devi Dev Devota Arnam kedo-an aphan ke nang asap sap sitame thesiri thekumbong pen neliphan nangchingduk nangji nangchardom nangji pusi kipu. Lasi patumi ingdeng isi abangke nelitum ladak la Mata Ganga Devi aphan nerlo sini lang kepon atum pen lapen ladak netum Arnam kardom atum an pirthe athak itum dhorom keklem atum an lapen itum Karbi Hindu Honghari atum an sitame patumi abangke nelitum ladak iphu Dongka Sarpo lapen Mata Ganga Devi aphan patumi itum kirton kurilo, lun lam tomo cheng muri prakso mirdong pen nelitum pilo, lapen ke ako, lapen ako dothulang ako laso aphi pen Arnam aphan ako itum chibidai nangji pu pen ako neli joigo sitame patumi dopilo. Joigo ke kopi apotlo lake Arnam nangke-o tekanglo pulote Arnam aphan ning kachingsam pen isi aron klemdun nangji, isi aron mane labangso Arnam atum aphan itum hirjume chohang pen halangtum ahem arit along kapidodamthu pameji aphan lapen hirjume bor keme kachohangdun angdeng abang ta patumi klemponlo. Lasi soni angdeng kirton kurilo lapen joigo kurilo, ne rat apharman si keklempi lapen itum pirthe aso pini dum dobe keche kebe Karbi Karbak aphan chot kali la pirthe monit monor lapen chiyok phakleng karlo meso mesir apharman pensi neli patumi joigo kuripilo lapen labangso alang sitame ilitum aphan nangpilo. Lasi pini pen abangke nanglitum ladak kevangji arat an sitame pini abangke adet kijutlo lapen Arnam atum sitame labangso pirthe pen neliphan nang-o tekangsi pini puthot alanglitum ha sining rengme chedamthulo. Lasi pini arni abangke ko-an si nanglitum aphan neli ladak iphu Dongka Sarpo kardom abang pen alamthe abangke neli inghu pen pabar ke la-an cholo, kardom.